Үтүө күнүнэн мин это биир-икки вопроска тохтуом этэ. Бу оҥорон таһаарыы туһунан кэпсэтэрбит быһыытынан ылан этэр буоллахха, үүтү туттарыы былырыыҥҥытааҕар улуустарга аҕыйаата, өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн аҕыйаата. Ону ити билигин 37 тыһыынча холкуобай чааһынайдарга бэриллэр буолан, үүт туттарбат буоллулар диибит. Оттон ону биһиги биир өттүнэн бу 37 тыһыынча холкуобай бу улуустарга, нэһилиэктэргэ бу биһиги төрүт дьарыкпытын тутан хаалыыга туһуламмыт өйөбүл буолар диэн эмиэ өйдүүбүт. Ол гынан баран иккис өттүнэн ылан көрөр буоллахха, Билигин бу нэһилиэктэргэ биир нэһилиэккэ биэс киһи үүт туттарар, биир нэһилиэккэ 10 киһи туттарар. Ол түмүгэр оттон үүтү туттарыы олох аҕыйаан, үүт бородууксуйата ити арыыбытыгар тиийэ олус аҕыйаата. Ону то биһи этии этибит бу холобура кэлэр сылга бу 37 тыһыынча холкуобай оттон биирдии төбөҕө бэриллэр да буоллаҕына бу чааһынайдарга, ЛПХ-ларга соглашениеҕа холобура бу биирдии бюджет харчыта бюджеттэн үп-харчы барарын быһыытынан бу биирдии ынахтан үстүү-биэстии сантиниэри үүтү туттарарга диэн киллэрэр корректировка киллэрэр сөптөөх буолуо этэ диэн этиилээхпит. Ону то төһө кыаллар дуу кыаллыбат дуу оччотугар эрэ үүт аһылык үүтү туттарыы арыычча эбиллэр туруктаах. Итак, биһи то бу миэстэтигэр үллии сылдьар дьон билэбит, сүөһү ахсаана ыһыллата аҕыйаан иһэр. Ону биһи хайдах даҕаны тохтотор кыахпыт суох. Билигин бу чааһынайдар да КПХ-лар даҕаны өттүттэн сүөһү ахсаанын аҕыйатыы тахха турар. Так уонна иккиһинэн биир вопроска тохтуом этэ бу Иллэрээ сыллааҕыта ааҕыллыбыта дуу, биһиги месселхозпутунан үүт себестоимоһа 71 холкуобай диэн. Ону биһи бу үүт сыанатын үрдэтиэххэ диэн туруорустахпытына куруук этэллэр. Эһиги үүккүт себестоимоһа 71 холкуобай буолан турар. 71 эрэ холкуобай. Онон ити билигин 60 холкуобай ылар субсидияҕыт уонна 10 соккуобай ким киэнэ уонтан тахха холкуобай Закупочнайга манна хөп түбэһэр эһиги ороскуоккутун сабар диэн ааттыыллар. Онуттан ылан көрдөххө бу билигин сыана барыта ыараата. Бары билэбит, уматыкпыт диэн, хапчааспыт диэн туох баар атын өттө техника да буоллун быйыл биһиги оттообут оппу быйыл от төһө да элбэҕин иһин туоннатын аҕыстыы-тоҕустуу тыһыынча холкуобайдаах себестоимостааҕы оттоотубут оту холобура. Онон ыһылга биир ынах төһө оту иһиирин бары билэбит уонна бары ороскуоттабы барыта ыараабыттарынан билигин үүт сыаната 89 сокуобайга таҕыста диэн биһиги ааҕынабыт. Итини ааҕынан туран биһи холобура үбүлээһин бу эбиллэр тыа хаһаайыстыбатын бюджетигэр эбиллэ турар былырыын 14 миллиард буолбута. Онон бу үүт сыаната үрдэтиигэ кэлэр сылга кэлэр сылга үүт сыаната үрдэтиини көрүөххэ баар этэ диэми биһиги бу тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарааччылара этиилээхпит. Тааганы үһүс саамай сүрүн боппуруоспут биллэн турар бу тыа хаһаайыстыбатын боппуруоһун оҥорон таһаарыытын оту үлэлиир условия уонна хамнас быһаарар. Оччотугар эрэ эдэр дьоннор бу производствоҕа бу халааҕа сыстан үлэлиэхтэрэ. Онон бу эдэрдэри сыһыаран үлэтиигэ биһиги тыабыт хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ, барыбыдыстыбата кэлэр өттүгэр туох ханнык былааннааҕа буоллар диэн биһи куруук билиэхпитин баҕарабыт. Тоҕо диэтэргин бу халааҕа үлэлиир дьон билигин бары да сааһырдыбыт, биһи үлэһиттэрбит бары сааһыран эрэллэр. Так, онон буоллаҕына бу эдэр исписэлиистэри сыһыаран үлэлэтэр инниттэн, эдэрдэри сыһыаран үлэлэтэр инниттэн Бастатан туран, хамнаһы үрдэтэр инниттэн ити сыана боппуруоһа көрүллүөхтээх этэ диэн этиилээхпит. Иккиһинэн буоллаҕына, эдэр исписэлиистэри сыһыаран ылан үлэлэтэрбитигэр биһиэхэ олордор сирбит үчүгэй благоустроеннай ин дьиэлэрбит суохтар. Онон эдэр исписэлиистэргэ дьиэни тутууну биһиги тыабыт хаһаайыстыбатын министиэристибэтин үбүлээһинин суотугар кэлэр өттүгэр көрүллэрэ буоллар диэн этиилээхпит. Дьэ онон ити өттүгэр, ото биһи ити кэлэр өттүгэр этии быһыытынан оҥорон таһаарыы боппуруоһа көрүллүбүтүнэн, оҥорон таһаарыыга сыһыаран этэр буоллахха, ити боппуруостары көрүнэргит буоллар диэн. Бу тыабыт хаһаайыстыбатын министерствотыгар Николай Степанович ити эһиэхэ этии быһыытынан тиэрдэбит уонна биһи общественнай палатабытыгар.